Kembali lagi di channel saya. Kali ini kita mau mengganti bearing depan as rodanya si Jupiter ini, atau yang bisa saya sebut si Jupi. Langsung aja kita mulai. Sebelumnya saya jelaskan dulu kenapa saya ganti bearingnya. Karena si bearing ini udah kocak. Kalian bisa lihat ini udah kocak. Bisa kalian lihat kocak. Ya karena itulah maka saya ganti bearingnya. Baik, kita lanjut ya. Turning truth to lies, gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Ini udah aus, bearingnya udah aus. Ini yang dalam. Nah, ini kondisinya. Ya ini. Sini kita lihat kocak bearingnya. Seharusnya kan ininya nggak boleh kocak. Kenapa kok saya ganti? Karena katanya kalau bearingnya udah kocak atau bearingnya bermasalah, ini ada karat-karatnya. Dan kemarin itu sempat di cakramnya ini, di piringan cakram ini ada karatnya. Katanya sih seperti itu, kalau misalkan bearingnya bermasalah ada karat-karatnya keluar. Nah, kalian lihat kocak. Satunya, sisi satunya sebenarnya satunya masih bagus, nanti kita belikan juga. Oke, ini udah kita lepas. Saya sudah beli sealnya. Nah, bearing ini bearing yang baru. Itu ukurannya. Oke, dan ini yang bearing yang lama sudah kita lepas, yang satunya belum kita unboxing aja sekali.
bearing yang baru. Oke, bearing yang lama sudah saya lepas, dan itu nggak sempat saya videokan. Kita lihat bearing lama. Kondisinya sudah seperti ini. Nah, ini sudah tidak berfungsi lagi. Nah, kalau berfungsi, oke, selanjutnya kita pasang bearingnya. Langsung aja kita pasang yang baru. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now, to where we started out. Get me out of now, to where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now, to where we started out. Get me out of now, to where we started out. Oh no, Oke, ini proses pemasangan. Yuk, langsung aja.
Kurang lebihnya mohon maaf apabila dari pemasangan dan pembuatan saya tadi caranya berbeda. Kalian komen saja apa yang salah. Oke, cukup sekian. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe channel ini apabila kalian belum subscribe. Terima kasih sudah menonton.